Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army aziya 24 tarík, 9 mac, 2025. Alhamdulillah, Arakan zobinor bútore Mog bagi loiyóre aijja 6-27 din foijjonto larái goríyore Rohingyar koumor azadi hásil goríballa buliyóre Mog bagi terrorist group ókkolor zein gáñti ókkol asé, inore mariyóre, kobza goríyore fura duniyare deháiye, alhamdulillah. Mor Rohingya koum ókkol yián buzí loiyó onora, añárar fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi, añára azadi hásil goríballa buliyóre, añára Arakan zobinor moijjé zaga bo zaga larái gorídde, añárattú ar honó moksud nái, Abu Ammarottú ar honó moksud nái. Sirif Rohingya koumor azadi hásil goríballa buliyóre, yián fura duniyai, duniyare zanai didde. Toi ótolla añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír, alhamdulillah, añára Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununire dilor sáte muhábbot goródde yián, aijjó dilor moijjé asé muhábbot asé de yián, onora zahér goródde yián, onora dilottú zahér goródde yiánor añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír. Añí acá gorír de, añárar fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununire hámic kom, hámica Allah taala ede asé dilor moijjé muhábbot, zar dilor sáte dua goríballa toufik douk. Yar bade añí fura Rohingya koumore yián zanai dir, añárar amir Abu Ammar Jununiye añárar Arakanor zobinor bútore ze nezam, ze tortib, ze tokisima niki raikké, alhamdulillah, Allah taala toufik loiyóre añárar nezam hámic kom Allah taala ede asé añárare kaim rakíbo, ar kaim rakím incállah. Yar bade añí Mog bagi e ókkolore zanai dir. Mog bagi e terrorist group ókkol onora zani loiyó. 16 taríkor tiloti larái cúru óiyore aijja 24 tarík foijjonto.